Kenapa Boboiboy bisa mengawal dua kuasa langsung tahap ketiga? Padahal kalau kita ingat-ingat yang dimana waktu itu Boboiboy ngawal satu kuasa tahap 3 aja udah hilang kawalan tuh saat di series Bindara. Lah ini langsung dua anjir. Nah jadi kalau menurut gua sendiri Boboiboy bisa langsung ngegas ke tahap 3 pakai dua kuasa sekaligus. Itu dikarenakan Boboiboy yang memanfaatkan serangan laser Pak Patu dengan cara menyerapnya untuk menjadikannya tenaga untuk mengeluarkan dua kuasanya, yaitu Nova dan Blizzard. Tetapi kalau kita lihat dengan teliti, sebenarnya sebelum Nova dan Blizzard muncul belum sepenuhnya tuh jadi tahap ketiga. Tapi dikarenakan Boboiboy berada di planet Baraju, alhasil Boboiboy menyerap sumber tenaga dari tempat tersebut, seperti yang Boboiboy lakukan saat di Windara untuk mengakses kuasa tahap 3-nya.